Pozdrav dragi učenici, evo i novog videa na temu dopunske i dodatne nastave za ponedeljak i sredu, dakle za 18. i 20. Ono što smo mi u prethodnoj sedmici radili smo ovo u 7. razredu, ali ovo je tema koja povezuje 5., 6., 7. i 8. A to je sadašnje vreme prezent i baš smo ga radili sa glagolom voleti. Imali smo primere je t'aime, ja te volim, je l'aime, što bi imalo značenje ja ga volim ili ja je volim, i na kraju ja vas volim. Tako da nastavljamo u tom ritmu. Dopunska nastava na osnovu prethodnih rečenica treba sada da pokuša da sastavi ove rečenice. On te voli, dakle da primeni sadašnje vreme i da najpre napiše on voli, ona voli, on voli, a onda i na osnovu prethodnih primjera pokuša da kreira i ove nije teško. Dodatna nastava ima rečenice mi vas volimo i poruku be kind. Dodatna nastava također radi rečenicu oni te vole i ima poruku keep chasing your dreams. A dodatna nastava radi rečenice vi ga volite i vi je volite. Ni vaš zadatak nije težak, ali je u drugim licima, u licu vi, oni, mi, i na osnovu onoga što smo rekli na početku, pokušajte da kreirate i ove rečenice, a kreativci naravno mogu na ovu temu ljubavi, da nam kreiraju i nacrtaju neku lepu sliku. Ono što ću vas podsjetiti je da vaše radove možete slati na moj mail. Evo ih radovi od prošle sedmice i naši najvredniji u prethodnoj sedmici. Moj mail znate, on je marija.jaksic@osguca.edu.rs. On je istaknut u našim Google učionicama. Evo je Google učionica za dodatnu nastavu, evo je za dopunsku i opet mail je ovdje istaknut. Ukoliko ne možete da pošaljete u Google učionici, napišite u komentaru da pokušavate, ali da je problem internet. Ukoliko nešto ne funkcioniše u Google učionici, imate moj mail. I pozdrav za, sada da vidimo naše najaktivnije učenike u prethodnoj sedmici, a to je Petar Milovanković, Dunja Babić, Anđela Jevremović, Ivana Jelena Jovičić i Ognjen Đorđević. Sada ću pogledati šta se događa i događalo u učionici povodom dodatne nastave. Tu imamo 2 učenika koja su već predala, dakle Ljubica i Gorica. Evo ga Petar, Anđela, David Ramlić. Njih ću sada oceniti i onda upisujem one smajliće, to je aktivnosti. A učionica za dopunsku nastavu, da proverimo i to. Dobro. Ovdje su nam 2 učenika koje ćemo da pozdravimo, Savo Milić i Anđela Jevremović. Očekujem vaše radove sa radošću, očekujem i naše kreativce da se uključe, da bi Frankolež nastavio da budi vaše talente. Sve radove šaljete do četvrtka veče kako bih ja već u petak mogla da obratim pažnju da upišemo i te aktivnosti, da registrujemo prosto ko nam je
bio aktivan, ko je radio. Srdačan pozdrav!